T'ai chjappu l'ultimu zitru di u frigò. Oh, vai, vai. Oh. Feghja ciò chì dicenu questi. Oh. Feghja. Dicenu chì tù poi smagrisce fendu l'ipnosa. Ah, và, cù l'ipnosa? T'addurmentanu. Oh. Facenu cusì, vedi. E to palpetre sò pisie. Pisie, di più in più pisie. Ùn senterai a mo voce. Quandu diceraghju dormi, dormerai. Dormi! Ghjughjù! Ghjughjù! Chì ùn aghju mancu vistu cumu ci vole à fà per discitallu. Allô ? Le SAMU ? Oui. Non, il y a Jojo, il fait que dormir. Micca pussibuli, mi fatica! Oh, quale ti fatica cusì? Pierre-André! Inconnue. Quale hè? Sò surtitu cun ellu a serata studiente. Avà u vogliu ghjittà. M'hà bluccata nant'à Facebook, Twitter è Snapchat. Allora hè ellu chì ti vole ghjittà. Iè, ma ùn l'hà micca detta, allora u vogliu ghjittà nanzu ch'ellu mi la dica. Sì tù sì bluccata dapertuttu, mettilu nant'à u Bon Coin. È iè! Sò nant'à u situ di a meria, ùn ci hè nunda, a mo figliola ùn hà fattu nunda per u paese. Ùn hà micca fattu nunda, hà fattu a strada. Davanti à a so casa. Cumu site di cattiva fede. Nò, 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 stammi à sente, quand'ellu piove ùn ci hè più lume, internet si ne và, ùn ci hè più televisione, ùn ci hè più nunda. Ci sò l'elezzione à mumenti, mì. Pazienza, hè un benchè di chì l'elezzione e vincerà listessu. Ma questa sì tù chì a dici. Hè figliola di babbu, e cumprerà. Ùn hè micca cum'è prima, mì. Allora la ruberà. Mancu questu si pò più fà, hè tuttu survegliatu, ùn poi più rubà. Orlando. Oh. Ci hè sempre una speranza. Bella. Ah, iè, iè, iè. L'aghju da dì s'è stà appena o cimitò. Perchè in Caracutu, si sà, sò i morti chì vincenu l'elezzione. A chjamu subitu l'idée de génie à papà, la Micaela. A dicu, ma in i tempi si facianu l'affari cusì. Oghje hè cambiatu. Oh. Iè, ah, hè cusì. Qual hè u merre? Ah bon? Ùn ti stò più à sente, mì. Allô? Allô? Oh, merci, mon chéri, mais tu es mon sauveur, dis. Di nunda. En plus, il parle corse. Viens, viens, j'ai quelque chose à te montrer. Viens, dis-moi, dis-moi. Chì hai? Quant'à mè tù hai una banda internet, nò? Oh, a mo mamma. Chì ci hè? Oh, sempre quì à spià mi, ùn possu fà nunda, ùn possu. Hè una mamma corsa. Oh, s'o li portu una zitella in casa, sentirai tù. Ecculi, eccu, hè goffa. Hè una mamma, iè. Si veste cum'è un saccu. Oh, hè una mamma, dicu. Oh, ma li possu purtà ancu à Monica Bellucci. A truverà sempre goffa, a truverà. Ma si calmerà. Ah, sai, a mamma corsa si calma sempre, nò? A mia nò. Ah, chì fai? Ma cumu t'aghju da fà? Merda! Micca pussibuli, mi fatica, mi fatica, mi fatica! Oh, chì ci hè torna? Pierre-André m'hà messa nant'à Le Bon Coin è m'hà suldatu. Ùn ride micca, mì. Ùn ride micca chì ci sì ancu tù. Et deux pour le prix d'une. Stu porcu! Oh. Quandu vo murite, vulete esse interratu o incineratu? Vabbè, stamane tù mi preghi ora, oh. Nò, hè ghjustu per sapè. Vabbè, allora, cumu possu dì ti? Allora, incineratu nò, eh? Interratu, Dopu ci sò i vermi, vedi? Nò, ma cosa mi cerchi oghje tù? Nò, hè a vostra figliola chì dumanda. Ella vi vuleria incinerà, per esse più sicura. Iè? È bè allora dicerai à a mo figliola cara chì eiu ùn morgu micca è chì quand'ella more ella, l'incinereghju, dai, cun una cascia in cartone. Và, dilli. Nò, aspetta, nò, a lampu in mare cù i pesci. Jamais je n'aurais cru devenir veuf à mon âge. Cécile. Ta femme, je l'ai aimée. Mais c'est toi qui l'as eue. Il faut que tu te changes les idées. Tu devrais venir avec ma femme et moi au bord de la mer, dans notre maison de vacances. Chérie, chì ci hè nant'à a télé stasera? Appena di polvera. Quoi? La poussière. Je viendrai. Je vous rejoindrai par le train. J'aime prendre le train. Moi aussi.